Asin darakulang bareta kan aldaw, mga baretang balansyado, dainimping kikilingan, asin makatotohanan. DCGB, Bareta alas 7. Mga preskong bareta sa lado lokal, nasyonal, internasyonal, asin iba pa. Bareta alas 7. Digdi sa GB, garantisadong bareta. Marhay na aga mga tugang Sabado po ngunyan, petsa 7 sa bulan kan Hunyo 2025, inang bareta alas 12 o kaya alas 7, asin kami ang sidong magiging mga tagapagbareta. Ako po si Jasmine Balon. Ako man po si Mardelab Daingiba. Enot sa headlines ito ang darakulang mga bareta sa lado lokal. Legazpi City Police Station as in Apsimo Traffic Division nag-deploy na ng mga personalis para magmanihar kan trapiko sa road blocking site sa Barangay Padang, Legazpi City. Legazpi City Mayor Alfredo Garbin Jr. nagpasalamat sa City Engineering Office sa padagos na espuersos na maareglar ang masamok na spaghetti wires sa palibot kan syudad. DRO5 as in Muslim community nagkaygon in outreach program sa pag-obserbar kan Idil Adha o Feast of Sacrifice. Coast Guard Station Albay preparado sa posibleng epekto kan low pressure area sa probinsya Deployable Response Group, Binilog. Sa lado nasyonal, BIR mapautob ni mga pagbubago para sa mas magayon na serbisyo. Bagong leader kan PNP Intelligence Office as in Training Institute, pinangaranan. AX program gustong gibuhon na lay kan Kamara de Representantes. Pagkrear nin mas dakol na trabaho tututukan kan dole matapos pumakol sa 2 milyon ang unemployed kan Abril. Sa bareta sa ibang nasyon headlines, Trump administration pinatawan ng sanksyon ang apat na ICC judges. Baretang Sports, NBA Pacers nakuha ang Finals Game 1 sa pitsi-pitsing laban kontra sa Oklahoma City Thunder. Yan ang headlines kunyan sa detalles ka mga bareta enot sa lado lokal. Ang baretang ini hatod sa Indukan. Artisan Joint Supplement. Bumabagal ang galaw dahil sa joint pain at arthritis. Mag-Artisan. Nag-deploy na ni mga tauhan ang Legazpi City Police Station sa road blocking site sa Padang, Legazpi City. Tanganing magmanihar kang trapiko sa lugar. Maut man kaini na maibitaran ang pag-counterflow ka mga motorista na nagiging kausa kang gridlock. Sa oras na may magbalgan, tulos na titikitan ang mga ini. Pero sa mga kapulisan, nagtuwang na ang mga personahes kan Albay Public Safety and Emergency Management Office o Traffic Division para magiyahan ang mga bihikulo. Enot kani sinabi ni City Councilor Mila Bal na tulos nindang inaksyonan ang bagay na ini tanganing dahil na mautro ang kalbaryo na sinapar ka mga commuters dahil sa nangyaring gridlock kung saan dahil naghiro ang buros ng trapiko nin sobra sa tulong oras dahil sa mga pasaway na driver na nag-counterflow. Maging ang konseho kang barangay sa pangenot ni punong barangay Harold Benvenuto kang barangay Padang nagkaigwaman ng coordination meeting sa representante kan kontratista sa pagtiripon na pagkasunduan ang mga minasunod. Primero, magkaigwan in overtime works, inguwaho na matapos prior to scheduled date of completion ang proyekto. Ikadua, reinforcement sa traffic management katabang na ang mga barangay tanod para may autoridad, additional warning signs, as in construction barriers, as in magkaiguan alternate route durante kan rush hour. Ang baretang ini hatod sa Indukan. Optin Lutein Capsule. Alagaan ang paningin sa tulong ng Optin. Kitang-kita ang kalusugan ng mata. Nagpaabot nin pasasalamat si Legazpi City Mayor Alfredo Pido Garbin sa City Engineering Office sa padagos na espuersos kaini para sa clearing kan pigaapod na spaghetti wire sa Legazpi asin iba pang business district. Katakod kaini ipigbusol man ni Garbin ang sangguni ang panglungsod na gumibo nin ordinance o ordinansa na magbabawal na maging buhol-buhol ang mga wires kan mga public utility providers o an Anti-Dangling Wires Ordinance kung saan ang mga utility providers na ang magiging responsable kan pagsasaayos kaini.
Sinabi pa kan opisyal na ipapalaman sa ordinansa na an si Isay man na dai magsunod ipipindyente o ika-cancel ang mga government-issued operating permits kaini. Ang baretang ini hatod sa indukan. Liver Aid Silimarine Capsule. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liver Aid. It's liver lover, boys! Posibleng umabot sagkod sa Martes, Hunyo 10 ang mga pag-uuran sa probinsya kan Albay. Sigon kay Legazpi weather forecaster Dan Triumpante, padagos ang mga pag-uran dahilan kan trough o extension kan low pressure area o LPA sa loob kan Philippine Area of Responsibility o PAR. Sinabi ni Triumpante na mantinidong katamtaman o medium probability na mabilog inibilang bagyo alagad kung maging tropical depression apo doon ining auring. Ang nasabing weather condition nagpapakusugman sa bagat o southwest monsoon na iyon nakakaapektar sa Luzon, Visayas sa Mindanao. Katakod kay ni padagos na pinag-iingat ang gabos sa posibilidad na pagbaha asin pagrasa ining daga dahilan kan maraot na panahon. Ang baretang ini hatod sa indukan. Mega One. Ang Mega One ay may 21 sangkap para matulungan ka sa iba't ibang karamdaman tulad ng diabetes, high blood, stroke, arthritis, kidney failure, cancer, viruses, at iba pa. Tumawag kay Doc Joey Bitito sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933. Preparado na ang Coast Guard Station o CGS Albay para sa papaabot na low pressure area na posibleng makaapektar sa probinsya sa mga masunod na aldaw sa paagikan sa indang pig-organisar na Deployable Response Group. Parte kan pagpreparar sa epekto kan maraot na panahon. Nakapreposisyon na ang mga kagamitan kan ahensya kaibahan ang mga floating assets as in mobility units kung in kaso kaipuhanon ini sa mga response operations. Maabot kan lakdang na ini na maibitaran ang dakulang epekto nin posibleng pagbaha lalo na sa mga lugar na hararani sa dagat. Mientras na sa ngunyan, wala pa nin nakabanderang gale warning sa maski sa inaparte kan probinsya nin Albay. Sa iba pa niyatong baretang lokal, sarang community outreach program ang kinundusir kan Police Regional Office 5 o PRO 5 Bicol asin mga Muslim katakod man kang pag-obserbar kan Edil Adha o mas midbid na Feast of Sacrifice po na alas 7 nin aga sa Daraga Mosque Barangay Market Site Daraga Albay. Sigong kay Sultan Amin Hasan ang imam asin regional president kan United Muslim Communities sa Bicol Region, naging community-centered nguna sa ngunyan ang pagselebrar kan Edil Adha kung sa insaro sa mga rason ang pabago-bagong panahon. Sinabi niya na kamang nakaaging taon nagtiripon-tipon ng gabos na Muslim sa Piñaranda Park alagad sa ngunyan dahil warang venue na pagdesisyonan ninda na sa kanya-kanyang mosque na nguna magselebrar na kan okasyon. Mientras na naktibidad inatindiran manin maabot sa 200 na mga Muslim na mga residentes kan siyudad nin Legazpi. Napili bilang saro sa 15 sa bilog na mundo na maresibi ni National Geographic Society 2025 Wayfinder Award. Hale sa Kia America ang sarong Bicolano na hale sa Bicol University asin tubong Legazpi City. Sigun sa Large Marine Vertebrates o Lamave Philippines, si Titos Cañete ang solong nagrepresentar kan Pilipinas pati ang Southeast Asia sa nasabing pagmidbid kaibahan ang 14 iba pa na hale sa Chile, Iraq, Netherlands, Zimbabwe, asin iba pa. Si Titos ang naging parte kan Lamave kan taong 2019 asin nag-co-lead kan Palawan Whale Shark Research and Conservation Project, nagkontribuir sa important shark and ray area site sa paagikan Ticao Burias Pass Protected Seascape o TBPPS na ginibo sa rehiyong Bicol asin padagos na nakikipagkoordinar sa Department of Environment and Natural Resources Bicol para sa Protected Area Management Board kan TBPPS, a National Geographic Society. Nagre-rekognisar kan mga outstanding leaders sa lado kan siyensya, eksplorasyon, edukasyon asin storytelling sa paagikan mga pagmidbid.
Nasa 315 mga individual ang naarestar kan Police Regional Office o PRO5 katagod kang kampanya kontra illegal fishing sa mga ginibong operasyon poon kan Enero sagkod Mayo 2025 sa Bicol Region. Sigong kay PRO5 Regional Director Police Brigadier General Andre Perez Dizon sa ginibong 152 na anti-illegal fishing operations napag-araman na ang Sorsogon ang may pinakahalangkaw na bilang ng operasyon na uminabot sa 66 kung saan 121 sa individual ang naarestar. Sinundan maninikan Masbate na may 58 operasyon asin may 115 arestadong persona. Sarado kang kantidad kan mga nakumpiskar na mga gamit ng enot ang Masbate na may 1.99 milyon pesos asin sinundan kan Sorsogon na may 1.43 milyon pesos. Pero kini pigkakarkulong na sa 370 mil pesos ang kantidad ka mga nakumpiskar na sira. 4.28 milyon pesos man para sa mga bangka, makinang dimotor, ikot asin iba pang kagamitan na ginamit sa illegal na pagsisira. Mientras nakalangkaw man ang naristong bilang ka mga naaristar, 3 lugar pa sana ang nakapagkaso kung saan 48 sa Masbate, 2 kaso sa Catanduanes sa Sinsaro man, kaso sa Camarines Sur. Sa kunyan, wala pang kasong piglatag sa Bayulasyon, Alis Albay, Camarines Norte, asin Sorsogon. Nagakaigwanin makahulugan na partisipasyon ang mga representante kan kada parokya sa selebrasyon kan Pentecost Sunday nagigibuhon sa Hunyo 8, 2025 alas 8 nin aga sagud alas 12 nin pagkaudto sa Ligao City Gymnasium. Sa programang Lakaw Maghira sa DCGB, sinabi ni Diocese of Legazpi Vicar General for Administration, Monsignor Crispin Bernarte Jr., na sa aldaw kan Pentecost iyon ika-50 aldaw matapos ang Easter na midbid bilang pagkamundag kan simbahan. Sinabi niya na piglalaoman ang pagpadara nin mga representantes kan gabos na parokya, ecclesial movements, religious congregations as in faith communities sa nasabing selebrasyon. Mientras tanto, sinabi ni Monsignor Bernarte na parte kan aktibidad sa Pentecost and joyful worship, prayer, testimony asin banal na misa na pamamayuhan ni Obispo Bong Bailon. Mientras tanto na ipaabot na ang tabang kan Department of Social Welfare and Development o DSWD Bicol kan financial assistensya sa 15 pamilyang apektado ning sulok kanakaaging aldaw sa bulan Sorsogon. Sigon sa DSWD Bicol, naresibi ka mga pamilya and family food packs, essential non-food items, psychosocial intervention, pati naman ang cash aid ka mga apektadong pamilya. Sigon sa direktiba ni DSWD Bicol Regional Director Norman Laurio, ang 14 pamilya na totally damaged anarong nasa 10,000 pesos ang pigtaong asistensya kanahensya, mantangan sarong pamilya na partially damaged sa narong nakaresibinin 5,000 pesos tirarom kan assistance to individuals in crisis situation o AICS program. Mamamatean ang 7 oras na brownout sa Ligao Substation Feeder 2, Banao Sectional sa Hunyo 9, 11 asin 13, 2025. Sa opisyal na anunsyo kan Albay Electric Cooperative o ALECO, maapektaran ka na sabing power interruption ang mga barangay sa Ginubatan, arog kan porsyon kan Barangay Banao, Barangay Agpay, Lower and Upper Binugsakan, Katomag, Lumacao, Maipon, Masarawag, Doña Mercedes, Doña Tomasa, partikular sa Magatol, Maninila, Tandarora, Mulad Bukad Grande, Mulad Bukad Pequeño, Bubulusan, San Jose, partikular sa Ugsong, San Rafael, San Francisco, Travesía, Calzada, Morera, Ilawod, Inamnam Grande, Inamnam Pequeño, Iraya, Poblasyon, Magiron, Malabnig, Kitago, Kibungbungan, Mauraro, Malipo, Malubago, Balete o Balite, Batbat, Bololo, Mapako, Marshal o Ranyola, partikular sa Kabalogon, Onggo, Palanas, Pood, Sinungtan, asin porsyon kan Barangay Minto. Kasabay man sa schedule ang nagkaperang barangay kan Kamalig, na Barangay Miti, Manawan, Iluluan, Parian, asin porsyon kan Barangay Binanderahan. Apera kaini, maapektaran man ang mga barangay sa Jovellar, Arogan, Barangay Cabraran,
Calzada Poblacion, Barangay 7, Aurora Poblacion, Barangay 6, Bagakay, Bautista, Del Rosario, Estrella. Mabini Poblacion, Barangay 2, Magsaysay Poblacion, Barangay 4, Mamlad, Maugog, Mercado Poblacion, Barangay 5, Plaza Poblacion, Barangay 3, Kitinday Poblacion, Barangay 8, Rizal Poblacion, Barangay 1, San Vicente, Villa Paz, White Deer Poblacion, asin mga porsyon kan Salvacion, San Isidro, San Roque asin Florista. Sigun sa Aleco, madurar ang tulong aldaw na brownout. Poon alas 9 nin aga, sagkod alas 4 nin hapon, dahil sa gigibuhon na row vegetation line clearing asin relocation, kan mga poste dahil sa DPWH road widening. Mga tugang primerong partiyan kan Bareta alas 7, mga Bareta nyato sa lado lokal. Bareta sa lado nasyonal, ibang nasyon, sports sa singkamugdagang kampanahon, makalis lamang po gani. At ngayon, ang pinakabago, ang pinaka-epektibong food supplement na mabusising ginawa sa Amerika at matapos ang 3 taon, aprobado na ng FDA. Mega One, ang evolusyonaryong produkto na nagtataglay ng 21 natural na mga komposisyon na nakatutulong upang palakasin ang immune system at ang ating kalusugan. Para sa karagdagang impormasyon, maaaring pumunta kay Doc Joey Bitito sa Barangay 18, Cabangan West, Legazpi City, kaharap lang ng Bangko Sentral ng Pilipinas. O tumawag sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933 para sa free consultation sa natural medicine. bisitahin din ang aming Facebook pages, Mega One-Superfood at NHC Bayanihan Official. Mega One, evolusyon para sa kalusugan. Pre, makinig ka muna. Payong kaibigan lang ha. Work hard, play hard. Yan ang motto ko dati. Pero nakakapagod din pala katagalan. Sa gitna ng lahat ng mga puyat, inom at pagkain ng masasarap, kasama na ang oily at fatty foods, kailangan pa ring bantayan ang kalusugan. Tamang kontrol ang kailangan. Katuwang ko, ang Liverade. May silimarin na maaring makatulong protektahan ang atay. Cheers to more good times. Be a liver lover. Mahalagang paalala, ang Liverade ay hindi gamot at hindi dapat gamitin paggamot sa anumang uri ng sakit. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liverade para sa kalusugan ng atay. Mabibili sa mga leading drugstores nationwide. Birit na sana kaso parang may gumagasgas. Ganyan ang ubong may plemang mahirap ilabas. Mag-Plemex Forte Syrup. Gawa sa natural na lagundi. Tinutunaw ang plema. Pinipigil ang ubo. Ramdam ang hagod ng ginhawa. Sing your heart out. Basta lagundi, Plemex. Mabibili ang Plemex Forte Syrup 60ml at 120ml sa mga pangunahing butikan nationwide. Vitex Nagundo L is a generic name of Plemex Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Kung ikaw ay edad 50 pataas katulad ko, may mataas na ang risk ng panlalabo ng paningin. Mas challenging ang pang-araw-araw na gawain tulad ng pagbabasa, pagsusulat, at pagmamaneho. Ang Optin ay may lutin na maaaring makatulong sa kalusugan ng mata, nilalabanan ang epekto ng glaucoma, macular degeneration at katarata. Kitang-kita ang kalusugan. Mabibili ang Optin sa mga pangunahing butika nationwide. Mahalagang paalala, ang Optin ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Getting married this year? Planning for a birthday party? Organizing an event for your company? Bicol Food Delights Catering Services is your one-stop solution for your upcoming events. From venue, coordination, and events host, we got it covered for you. At Bicol Food Delights, we also cater events of all sizes, specializing in wedding, corporate events, and parties. We've got the best menu for your events, like crispy Bicol Express, braised pork ribs in white sauce, cheesy baked lasagna, chili beef tinutungan, BFD fried chicken, and more. We also offer a service contract and tables and chair rentals at affordable prices. Bicol Food Delights Catering Services is located at the second floor of BFD Building, Purok 2, Barriada, Barangay 38, Gugun, Legazpi City, in front of Kalayaan Park. For more inquiries, you can call us at 0919-094-2572 or 0927-353-4407, or you can visit us at our official Facebook page at Bicol Food Delights Catering Services. Bicol Food Delights Catering Services. Great food, delightful service.
DCGB, Barreta, alas 7. Barreta, alas 7. Sa bareta natin sa lado nasyonal, magkakaiba ng recalibration approach ang Bureau of Internal Revenue o BIR sa indang serbisyo. Inibilang pagsunod sa direktiba ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. na dapat magkaigwa ng bagong mga lakdang sa pagkapadalagan sa mga ahensya ng gobyerno. Iyan ipinahayag ni BIR Commissioner Romeo Lumagi Jr. sa bagong Pilipinas Public Briefing matapos siyang swertihon na ma-retain sa ipinautob na pagbalasa kan presidente kanagaging bulan. Sigong kay Lumagi, bako sa nasa BIR gigibon ang recalibration kundi sa bilog na Department of Finance para masunod ang direktiba kan presidente na mas pinakusog na serbisyo para sa mga namamanuaan. Sinabi niya nagipag-uro naman siya kay Secretary Ralph Recto kan Department of Finance asin natukar ang magiging recalibration na approach bako sa nasa BIR kundi sa bilog na Department of Finance family. Dahil ang digding, sinabi kan opisyal na makakalaw ang publiko ng mga mas dako na pagbagong gigibuhon sa mga namamatian ka namamanuan sa mga masunod na aldaw. Enot ang ipinahayag ni Executive Secretary Lucas Bersamin na makusugan tugon kang presidente sa mga gabineteng dainasipa sa pwesto na magpautob ng panibagong mga aksyon para makaabot tulos sa mga Pilipino ang serbisyong dapat na maresibi ka mga ini hali sa gobyerno. Ibinulgar kan Philippine National Police o PNP ang duwang bagong appointment sa irarom kan pamamayo ni PNP Chief General Nicolas Torre III. Sa sarong direktiba na may petsang Hunyo 2, hali sa Directorate for Personnel and Records Management, si Police Brigadier General Wilson Lopez iyoan pigdesignar bilang Acting Director para sa Intelligence, mientras na si Police Major General Westrimundo Obinque iyoan pigdesignar bilang Director ka National Police Training Institute. Ang parehong mga designasyon epektibo poon Hunyo 4. Inaprobaran kan Kamara de Representantes ang propestong lakdang para maging lay an assistance to individuals in crisis situation o AIX program kan Department of Social Welfare and Development o DSWD. Daing nagkontra sa pagpasar kan House Bill 11395 na binilog hali sa 11 mga propestong lakdang nakakuha ni 176 na boto. Sigong kay House Speaker Ferdinand Martin Romualdez na nagpapatunayan na ang AIC sarong epektibong paagi tanganing matabangan bako sa na ang mga nagtitios kundi ang mga nangangaipuhan arog ang biglang natanggal sa trabaho. Sigong kay Romualdez ang programa kan DSWD nakatabang sa kadakol ng mga Pilipino sa klase ni ayuda na day makukuha gikan sa ibang ahensya ng gobyerno as in local government units. Sa rarong kang propesto ang AIC na gagamiton para matabangan ang mga individual o pamilyang nagtitios, stateless persons, repatriates, deportees, transients, vulnerable disadvantaged o internally displaced persons o nasa crisis situation base man sa assessment kan social worker ng DSWD. Ipinagod din man kang propesto na ang DSWD ang magkakaigwa ng sarong integrated program delivery system para masiguro na ma-maximize ang AIC sa ibang mga datos kan DSWD as in lokal na gobyerno. Ang mga individual o organisasyon na maaabuso, manloloko o maghahagad ng porsyento ang mga tatawan ni NAIX iyon makukulong nin anong na bulan as in dagdag na administrative liability kung empleyado kan gobyerno. Siniguro kan Department of Labor and Employment o DOLE na padagos nindang tututukan ang pagkrear nin mga trabaho para sa mga Pilipino. Ini kasunod kan pagpakol kan numero nin mga Pilipinong may trabaho na maabot sa sobra 48 milyon kan Abril. Sigon sa DOLE, nagsasairarom ini sa makusog na level nin employment sa nasyon, arog ka nahiling sa kaparehong panahon kan nakaaging taon. Patunay man ini kan pagrambong kan man iba-ibang industriya na nagreresulta sa pagkrear nin oportunidad sa nagdadakula na workforce sa nasyon. Kaibahan sa mga sektor na pinag-unambitan kan DOLE na nahihilinganin pagrambong, an Administrative and Support Service, Public Administration and Defense, Agriculture and Forestry, Construction as in Education. Ibinidaman kan Labor Department, an mantinidong hababang unemployment rate
na 4.1% kan Abril, nakapareho kan 2.6 milyon. Mientras na ipinahiling man kan mga datos ang pagiging adaptable kan mga Pilipinong obrero apesar an nagkaperang problema aro kan education job mismatch, skills job mismatch as in geographical disparities. Sangunyan padagos andole sa pagbilog nin mga polisiya para sa employment, pagtai sa kakayahan kan mga obrero as in pagpapahiwas sa akses sa kabuhayan as in trabaho sa bilog na nasyon sa irarom kan Trabaho para sa Bayan Plan 2025 to 2034. Kumpiyansa si National Unity Party o NUP President asin Camarines Sur Representative Elry Villaperte na mautob ang kamautan na Bicol Express Revival asin upgrade kan Naga Airport matapos kumpirmaron kan Commission on Appointments o CA ang appointment ni Transportation Secretary Vince Dizon. Si Villaperte ang nagsumitin in motion na kumpirmaron ang appointment ni Dizon sa pagdangugang Committee on Transportation o kaya Committee on Appointments na pinamamayuhan ni Cavite Representative Lani Mercado. Ang nasabing kumpirmasyon inuyunan kan CA N-Bank kan sumunod na aldaw. Sa pagdangog kan CA panel, sinabi ni Dizon kay Villaperte asin iba pang miyembro kan CA na pupunan kan DOTR ang Naga Airport upgrade sa September asin siniguro na magdudubli kayod sa paghanap ng pondo para sa pagbuhay kan Bicol Express matapos na magpalyar ang urong kan Duterte administration asin China. Sinabi ni Dizon na igwang mga investor sa European Union o EU, partikular ang France na nagpapahayag ng interes sa pagbugtak kan Bicol Express. Nagpasalamat man si Villaperte kay Dizon dahil naghiro na ang pag-upgrade kan Naga Airport na pupunan sa September. Pinakamarhay na opsyon para sa impeachment trial ni Vice President Sara Duterte iyo ang pag-crossover kaini sa 20th Congress kung saan mahiro ang Senado bilang impeachment court. Ini ang sinabi ni Senator-elect Panfilo o Ping Lacson kontra si Lacson sa draft resolution na hali sa opisina ni Senator Ronald De La Rosa na pwedeng magdeklarar nin de facto dismissal kan impeachment case ang presenteng Senado dahil solamenteng ang Senado bilang impeachment court ang pwedeng magdesisyon kaini. Dagdag pa ni Lacson na maski bako na posible nagibuhon ang impeachment trial sa 19th Congress dahil sa kakulanganin oras, bako susog sa time constraint na ini ang Senado bilang sarong impeachment court. Sa entrevista sa telebisyon, ipinahayag ni Lacson ang debate sa Senado kan Hunyo 2 kung saan ipinunto ni Senator Aquilino Coco Pimentel III ang kaso kay Pimentel versus Joint Congressional Hearing kan 2004 kung saan nagluluwas na ang Senado bilang impeachment court, iyo ang iba sa Senado bilang legislative body. Sa bareta niya to sa ibang nasyon sa sports, uya si Nicole Ann Gloriani sa detalye. Maray na aga, Direk Mar, asin sa tuyong mga paraan tabay, pinatawan nin sanctions kan administrasyon ni US President Donald Trump ang apat na West kan International Criminal Court o ICC. Ani pinataw na sanctions may kinaaraman sa arrest warrant na inisyo sa kaalyado kan Amerika na Israel, partikular na kay Israeli Prime Minister Benjamin Netanyahu asin sa mga kaso laban sa US. Ining matapos na makahiling ang korte nin reasonable grounds kan criminal responsibility laban kay PM Netanyahu asin dating Israeli Defense Minister Yoav Gallant para sa saindang mga aksyon kaibahan an war crime or starvation na ginamit bilang paagi kan gera sa saindang mahiwasan na opensiba sa Gaza kasunod kan sorpresang pag-atake kan Hamas sa Israel kan Oktubre 7, 2023. Kaibahan sa apat na West kan ICC na pinatawan kan US din sanctions, iyo sina Betty Holler kan Slovenia, asin Reyni Alapini Ganso kan Benin na naging parte kan proceedings na nagresulta sa pag-issue nin arrest warrant kan nakalihis na Nobyembre 2024 kontra kay PM Netanyahu. Saruman si Alipini Ganso sa mga West na nagkakapot sa kasong crimes against humanity ni dating Presidente Duterte sa ICC. Naunot ng hinagad kan sa iyang defense team na i-disqualifyar gikan
pagtuman sa kaso. Ang duwa pa sa ICC judge na nahahampang sa sanctions iyo sina Luz del Carmen Ibanez Carranza kan Peru asin Solong Balungi Bosa kan Uganda na parte kan court proceedings may koneksyon sa investigasyon sa mga aligasyon kontra sa US na nakakumitir nin war crimes sa kakusugan nin gera sa Afghanistan. Pagbabawalan ang mga nasabing ICC judges na makalaog sa Amerika asin anuman na pagsadiri o iba pang interes sa pinakadakulang ekonomiya sa bilog na mundo iyoan o ulangon. Mientras na sa sarong statement, tinauanin doon ni US Secretary of State Marco Rubio, nagigibuhon kan Amerika ang anuman na aksyon na kaipuhan para protehiran ang saindang soberanya, siring man sa Israel asin sa indang kaalyado, gikan sa illegal na mga aksyon kan ICC. Sa lado kan Karawato Sports, nakuha kan Indiana Pacers ang buena manong panggana sa Game 1 kan NBA Finals kontra sa Oklahoma City Thunder sa score na 111-110. Ang pitching laban ginibo sa Paycom Center sa Oklahoma City asin garong-sarong dramatic comeback para sa Pacers. Si Tyrese Haliburton ang naging hero kan kawat matapos ang sa iyang game-winning jump shot na may 0.3 seconds na sanaan natatada sa time clock. Ang Thunder na iyo ang top speed sa playoffs, may 15-point lead sa fourth quarter, alagad nagibong baliktadon inikan Pacers sa ultimong kabtang kan laban. Nagtauman yung importanteng kontribusyon si Pascal Siakam asin Miles Turner sa panggana kang Indiana. Sa laban na ini, garong sampilong asin dakulang hagyat sa Thunder, lalo sa home court ninda ang Game 1 kan NBA Finals. Yan mga dagdag na bareta sa lado kan international asin sports. Ako po si Nicole Ann Gloriani. Sa kamugdagang kapanahon, uya po ang Pag-asa DST Regional Forecasting Center. Pag-asa, please come in. Sa inyo napit sa Hunyo 7, 2025, saldo ning Sabado ning pagkaga, ininang sa tuyang latest update sa kamugtakan kang sa tuyang panahon. Kasabagong alas 3 kang madaling araw, ang low pressure area ay pigakarkulong nasa distansyang 240 km sirangang Cambira, Catanduanes o ito po ay nasa distansyang 295 km sirangan norte sirangan kang Legazpi City, Albay sa coordinates na 13.7 degrees north, 126.4 degrees east. Ang naturang low pressure area ay may katamtaman ng hanggang sa dakulang posibilidad na maging sarong bagyo ngunyan na pagkaldaw sagkod sa aga sa aldaw ning Domingo asin ini po ay apo doon na bagyong si Auring na kauna-unahang bagyo ngunyan na year 2025 saka ngunyan na bulan na Hunyo. Mantang ining si Auring ay pwedeng magdala sa tuyan ng mga makusog na mga pagoran po ngunyan sagkod sa masunod na semana. Mantang ini po ay pigilauman na medyo mananatili pa sa may bahagi ng sirangan sagkod norte sirangan kang southern Luzon o kaya sa may Luzon area. At sa mantang southwest monsoon o habagat mananakapet sa sulno pamparte kang sa tuyang nasyon. Digdi sa Kabikulan, makaka-experience siya ng mapanganoro na kalimitan na may kalat-kalat ng mga pag-uran asin pagkikilat, pagdagulgol, epekto kang naturang low pressure area. Ang paros ay maluya sagkod sa moderato na hali sa norte sirangan hanggang norte sulnupan ang mamamatian. Ang mga baybaying dagat asin kadagatan kang Kabikulan, magiging banayad sagkod sa moderato ang pagpupol. Tinatayang agwat ng temperatura pigil umang poon 25 sagkod 30 grado sentigrado. Asin ang aldaw ay nagsirang kasawagong alas 5:18 ng pagkaaga. Asin masulnop at yan na alas 6:10 ng pagkahapon. Inisunol bin Almohela reporting live halidigdi sa DOS Pag-asa Ligas. Thank you very much, Melvin. Pangatugang yun na po ang gabi, dugang ka sa tuyang alas 7 mga bareta. Universeng kinalap sa DCGB News base na nakalista 12 oras. Sa nakarangkana katong nato sa pagsurat kang bareta, Jenny Matthew Ballaran at si Nicole Ann Gloriani. Arte Technical, kasabay nato dyan si Kuya Juna Pulis, DCGB Social Media Department, yaon dyan si Jerome Nico Martinez. Pangarang kabilog na tropa kan Mega Force Patrol. Hello kay Homer Realista Lola, sharing man si Ray Arjona Dalma. Kami po ang sa mga naging tagapagbareta.
Ako po si Jasmine Balolo. Naman po si Mardelot Daingiba. Thank you for giving us company. God bless the Philippines. Kaya na po masunod ang hapot with BP Henry Maceda. Yan ang DCGB. Barata alas 7. Abangan giraray sa aga. Ang hapon. Masunod na. Pagkalipas lang kainin. Branded ba na computer ang hanap mo? Albay Computer and Electronics